Big Rad TV, a story for everyone. Tukwaniriza ino ku mukutu guno agwetaaza okugoberera agwagana ku YouTube. Jabuje ku YouTube tamu ekigambo Digrad TV oida kwagaana ebinene nga bw'ojja okuba nga obibona mu mboozi yaife y'olwaleero. Kigulu Culture Museum nga ni sponsor waife omukulu owa puroguramu eno Obusoga n'Abasoga. Akanomero ke tuli mu ssaawa eno tujja nga tukulambululira ebika bya Busoga. Tujja kutalaga Busoga yona yona nga twongeza okutegeera ebika bya Busoga, abakungaania baabo bongere okutukobera ebika byaida bitya, ebigema ku bika byaibwe, nteekateeka ki dhe balina edh'ebika byaibwe. Olunaku lwa leero obutajja mu bingi ino tukyaireku ebugweri Buyanga nga yeri omukungaania w'ekika ky'abaise Kisendo, Haji Majidu Musulo. Mu mboozi ya leero okufaanaganaku nga n'edindi nga bwe tuba nti tujja tukungaania ebigema ku bika bya Busoga, nja kusaba weeyandule eri abagoberezi baife aba Digrad TV mwiroboozi lyo obakobere amaina go n'ebitiibwa byo, obukungaania bw'ekika ky'abaise Kisendo, mirimo ki gy'ogireka obukolamu, yo obumazeeku ibbanga ki, wasikiraani. Haji tukwaniriza ino ku Digrad TV. Owekitiibwa, ab'ebitiibwa tusangaire okubabona. Zeena mbaniriza ku bitiibwa byaimwe olw'okwidha wano, okwidha okwagaananaku n'omukungaania ow'ekika eky'abaise Kisendo mu nsi eno yoona yoona yoona. Guyinza okuba keno omulundi ogusoose ketofuna mukisa kwagaana ku mwise Kisendo. Kya mukisa mulungi Katonda akuwaire abaghaire omukisa mwaidha mwayagaanaku n'omu ku baise Kisendo, era ninze representative ow'abaise Kisendo abakiikirira. Amina. Tuzaire tunatwa mwise Kisendo una ina kukyogera mwise Kisendo okuva ku nze Haji Majidu Musulo omukungaania. Nina okwogera abaise Kisendo. Baba ne nsiima eno kyona bombuuziza kyendidi ndakikobera. Ekinaba kekyansobaku mu myaka kuba ebintu ekika tikyaidya eidho. Ekika ebika byetutambwitwogeramu bino bikaire bya myaka bya 1800 1000 ino iko mu kwidha kwabyo. Therefore weidha wombuuza ghano nenkukobera ku byendidiku, nenkukobera ku nekyendi suppose okukola kyenteka okukola nga mukika. Ab'ebika kyenda kujagala ino, ab'ebika nda kujagala aye ab'ebika tulimu ku n'obumpi bigere nga bw'owulira ebika. Ebika ti bigaiga ino. Ebika ife tukugema akatono tubakwata mpola, tuzira ino kyamaanyi kyetwogera, aye twenda ebika kubanga ebika nebitufuula okuba abantu abakalumu mu nsi muno. Omuntu azira kika lubeerera taba muntu mulungi. Niye abake maama we yakuzaala n'akukweka ye yakuzaala, ogema ekiso wamusalaku obulago wamukoba oti muna maama wanzaalagha. Maama wo oyo n'atakukobera ye yakuzaala, baaba ozira kitiibwa. Era oli mu nsobi y'amaanyi, ozira mirembe, toyala, n'emmotoka tevugika, niyo ebanyonyi togivugeko ozira kika. Eky'obugaiga ekisinga mu nsi muno, twena, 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 koba oli muzungu, koba omuki, koba oli muki, Kuba na oteekwa kika. kuba na kika ky'ovaamu. Yes, sir. Oba bannabbi bona baali n'ebika, naye ife abantu nife aba, nga ife nife bani. Nabbi Muhammad Sallallahu sallallahu alaihi alaihi wasallam wasallam. yali n'ekika Yali nga n'ekika mu Quraish. nga mu Quraish. Yes, sir. Abanga yali n'ekika nga mu Quraish. Niife tuteekwa okuba n'ebika. Otambuuza lwaki ndi mwise Kisendo. Nze natyeyendera kuba mwise Kisendo, aye nagira okuwona ekyo ndi mwise Kisendo. Yes, sir. Ekyo kizira ku choice Ekyo kuba kizira na ku kika. choice. Bukyanga oli mwise Oba oli Kisendo. mwise nankani, oba oli mwise nankani, ozeeyo n'okuba Ti weeronda oti mbe mwise. mbe mwise Bwakya nankani. Bwakya ng'oli- okukya oli mwise kintu gundi. Yes, sir. Niwe kyota kiwaye toyidde. Mulimu ebintu bingi mu bika. Abaise Kisendo bavaawa? Abaise Kisendo mu kutegeera kwange nga bw'ejja okumbuuza, njogera amazima amere nayogera byendidi. Yes, sir. Ni byentegeeraku nti abaise Kisendo, abaise Kisendo ku bwabwe, ku bwaifwe, abaabuleeta muno baabwe okumala obwabwe. Yes, sir. Bava Bunolo. Bava Bunolo. Batuuka muno batuukira wa? Ye batuuka muno twatuukira eisenda. Isenda tukyagaana wa? Isenda kyaganibwa mu Buna. Bw'ova eisenda kuba engeri ye baidha, baidhaku era bangi baba nti batuukira Eiyemba ku kasozi ketweta akasozi tukeeta nakani gundi tukeeta Bugeso. Bugeso. Eiyemba mu Bugiri disitulikiti. Baidha eno okwidha Eiyemba mwalimu abaami ab'amasaza baamu abaali bafuga amasaza ago baagha abantu abo obubudamu. Aye idhukira nti mwalingamuku okulwana. Nga balwanira ki? Okulwana okwalingagho ife ere e Bunyoro ye twabanga baagobaganianga abantu, abantu baalumuka okwidha aye nga ate ni bano abali eno ke bona tibali kwenda tubaidhemu. Era abantu abasinga batangira imwe mutaidha ku abantu abasinga bungi ekyakisinga kuba nti nakani abantu abasinga bungi balwana nga buno baidha mu kifuba. Wendhogera ku kyafaayo kuba tyenda kwingizaamu kya ba kika kindi nga abalangira nalibaire mboogeraku kati ndidha kuboogeraku. Boona bwe baidha muno baidha ke balwana bulwane mwe baafuna obwami banaga entebe banaga ife abaali muno abakopi abaali muno batunagaku entebe baagitwala olwakubanga baali n'amaani. Oidha kuwulira nti omulangira gundi n'omulangira gundi ole n'ow'ekindi ole n'ow'ebusiki ole n'ow'ebukooli ole n'ow'ebuna olw'okubanga bwe baidha baali n'amaani okusingaku imwe bayagaanagho bayagaanamu baatunaga ife abaali basooseemu nga entalo dhikaali kutaba inho ate twena twakoba nti aa bakageso bakoba nti ee twena tulina okuja okulwana ife tusigale nga tuli mu mbeera dhaife. Baaba n'okutwagaanagho okw'olwaleero weyagaaneghoku abaise ekisenge ghaligho tibakaboineku mu kise kino ni ghaba mulala. Nga batuyiigania bali kutugobagania tibenda tube muno ye batutoola batugobagobayo ira tunaabaagha. Baaba n'okwetyamisa muno era n'okutyama muno era okutyama muno tuli bagumu inho. Nze w'otandheta mulangira tikufaaku kuba nina ekika kyenvaaku. Oli mwise ekisenge. Ghazira kisinga kisika kyange. Kya bugaiga inho nze okuba omwise ekisenge olwaleero luno. Yes, Kale baaba abaise ekisendo n'okwenda okuba nti tubaingizaamu empisa enungi, tubaingizaamu okwebisa obulungi, twenda abaana bebise bulungi, omwana aja okuja okusuka ku nkyo akoba ati baaba wasuze otya, akoba ati maama wasuze otya, aye ke n'omwana asemiiza. Iwe oli kuwuuna enkyo oli kukoba oti omwana ono aziramu magezi, omwana ono ndidha kumutwala mu isomero bamukubemuuku ndowooza male ayege. Baaba ghazira n'akwegerekeza mwana we gwe yewazaala okutolaku iwe mwene. Omusaayi gugwo toola omwana we y'ozaala omukobere ky'oyenda okukola. Omugenyi ghaidha omwaniriza oba tomwaniriza. Omugenyi ghaidha tusangaire okubona sebo, tusangaire okubona nyabo. Oo nti ye ni wani baaba ekyo n'ekyali neyali enkola ey'ere n'enkola eyaife abaise ekisendo yetambuliramu. N'ekyo ekikansumbuwa okuleeba okuba kenkaalebuukana okulaga mule okulaga mule nkobera abaise ekisendo nti mu maka amalungi gabaamu etooyi ere. Toidha kulinda mwami ave mu gavumenti eitale aidha akuteeku maani akubatise mato. Aye nze ow'ebika toidha kulumuka nakutwala. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti nze ow'ebika aidhe ghano nkukobye ekyo ky'oteekwa okukola. Mu maka muno olimamu emere aye womala okulimamu emere yebagifumba wogira tofuluma. Omaja wafuluma gha ozira tooyi eyo. Aye yemba ke ndi kukobera nga ow'ekika nenkukoba nti be omuntu omulungi ow'ekika ekyo abaise ekisendo baba n'etooyi ensime enungi abantu ebatyama. Omuntu amaka ekiise ekisendo nga wendi nkikulambulire kityo bwe kifaanana tuli ba mpisa ife bwe twabanga ke tuli emyaka egiviire einhuma bw'otambula n'omuntu oba omuntu omukulu nga akwagaana ku kasozi. Totambwire naye, tokoze eki, aye omutoolaku egaali, wagisindika egaali ku kasozi. Ate yatuuka. Yatuuka ere yakubuuza ati, omwana iwe, nti okoja ova wa Nasibu, nti Nasibu aliyo, ono omukobo ti lwabaaga akulamwisa. Kyonka kimaze. Yaniina egaali yakuleka awo, takubeese. Tijja olikuwona ekika eyo nendegeresa ey'ekika yetambuliramu abaana baise kisendo. Siringikiza omuntu omukulu egaali, toola ku muntu omukulu ogite woogita. Omwami niida akaba omwami naane w'ekitiibwa aidye, aye oidye enjira yafulumiramu kasita omubona akaali kwidha na bigere, ali kwidha na bigere n'omulengera akali o daakaba oyo aidye n'egaali. Kwolwo olumuka bulumuka omwana misinde okujja, kubanga daakaba aidye yeena sibu musulo okumukoba kwati koveeyo, aye egaali agirese, tujja tuginonere ku kigogo yagipakinze yagitaire. Baba baba lyakwoleta egaali kwoleta aka, aye takobya ati bana ndidye ghano, aye ndidye n'egaali, mujere mujje muginoneyo. Be buvunaanizibwa bwo imwe abaana ghaka. Kitegeeza ki okuba empisa, abantu ab'empisa enungi ab'olwaleero? Imwe abaise nankani, abaise mwebya, abaise mususwa, muli kukola mutyo nga abaise kisendo bwe bakola ekintu oti nekyo. Big Glad TV mukagwa tukajja mu maiso okukutuusaaku ebigema ku kika ky'abaise kisendo. Ali tugoberera yandibaire ng'ayenda okuwuliraku omubala gw'abaise kisendo. Guvuga gutya? Omubala gw'abaise kisendo guvuga bulungi ino, era tugwenda ino. Oteekwa tukoba oti guvuga bulungi ino. Ebakuba omubala gw'abaise kisendo wena ogwenda. Omubala gw'abaise kisendo gukoba guti kageso yaita obulo kamala. Okwita obulo kamala kitegeeza ki? Yalima obulo kabulima yamala yabufuna mu bungi. Yakukuba ati kageso yaita obulo kamala. Ayaleka obulo obwo mu kyagi, yaje yatabaala entalo, ke entalo gaali muno ningi ino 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 ino. Yaleka obulo bwe mu kyagi, yaleka obulo obungi bwe yaita obulungi einho mu bungi, yaje yatabaala. Akati kageso yaita obulo kamala yabuleka mu kyagi, yaje yatabaala. Kageso yaita obulo kamala yabuleka mu kyagi, yaje yatabaala. Kisendo asenda kuno akiralaguza kakisendo ako kona kamala kaiga kegeta ku kika kyaife kale ati kisendo asenda amukobye nti asenda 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 kuna kakira akola ki akiralaguza. Toidha kumbuza lwaki oli mwise kisendo, ndi mwise kisendo. Era ekibuuzo kyonkyo nekiidha ekyabaise kisendo nkiwerukaminga, era nkyenda ino kukimbuuza, kuba toli kumbuuza baise mususu, baise mwasi, baise mumbya, oli kubuuza ekika ekyabaise kisendo. Ate ekikakyo. Ate oli kubuuza omuntu omutuufu atuuka n'okubuuza omukunganya walibuuziza wabaise kisendo ye walindaganye kweyanziza otukyazaako. Katonda mulungi ino okuba kantairewo okuba kenkani tuwalindaganye okusinza ku myaka gyange, kuba emyaka gyange mingi. Abantu abawangaire batono era abawangaire nga nze paka ku myaka gyo, paka ku myaka egyange. Singa tijikugemya nsonyi nanaku nalijogere njogere jogera muwuliriza kuba omuwuliriza nyinza okujogera omuwuliriza alijja ku maiso ng'atugobera ku Digrad TV ali kutubona saawa eno nyinza okujogera nakukosa n'omwise ekisendo ali e Germany nga toyinza nga tiwalinze kumanya kumwisa ekisendo ali n'omwise ekisendo ali e Germany ali e Bungereza ayenda okuwulira ku myaka gyo Bungereza oba oli mu Germany oba oli mu Faransa oba oli mu nsi ki papa ninze Haji Majid Musu ali kukubira obwise ekisendo niki. Yes sir. Ninze Haji Majid Musu ali kukuba nti ekika niki, ekika ekyabaise kisendo mwenva. Baba nze ndi musaadha eyazaalibwa mu myaka emingi okuva enneere omyaka 1941, enaku ez'omwezi dhaali enaku 23 omwezi ogwokusatu mu 1941. Baba ntabake tikulimbye nenkuba nti nina emyaka 81 mba n'obunaku obugwako. Baba mba nkusubaire. Be muzeeyi Yenze wange. mukusuba nfuna muki. Ghazira myaka gyo tujja kukola ebyo. Oidye kufuna mazima. Mazima genone. Oidye mu kifo ekituufu n'olundi woidha obuuza nga wajima jidu musula ebikulema nakukobera nti kino kiba kiti. Nze naye ndeno n'okulamula ebika ebindi okujja okubisomesa. Kemu yalake. Osala eidiro ojje mubazi. Tikusala idiiro, akusala idiiro. Endogera mu kino kankukobere katono nkuyireku ekyama nga tikyoitiriire. Yes sir. Ndi omu ku bakulembera ebika. Ebika ebiri mu Bugweri muno mu isaza lya Minya wa Bugweri. Omulangira waamu mulimu ebika 108. Mu Bugweri wonka? Mu Bugweri wonka ebika eby'endawulo 108. Baba ninze abikulembera. Naava awo Gabula yakoba Kyabazinga wa Busoga ati twenda abantu abaidya ensi bwekoba. Twenda abantu abakuba ebika niki. Aye na mutuleetereku omuntu anaatukobera twenda naye ku executive y'ebugembe y'ebika tube kane baba banta ku executive y'ebika efuga ebika bya Busoga byona byona. Yes, sir. Nga mukama wange ni Case Mutengo atwala ebika bya Busoga era executive yentyamaku bamala bakati be ku executive eno Haji Majid Musulo otuukaana okuba omukiise wa palamenti ya Busoga. Baba ndi mukiise wa palamenti ya Busoga era ndi omu ku bantu abatyama n'okukakasa Kyabazinga wa Busoga oka nti be Kyabazinga wa Busoga fuga Obusoga buno buli kudobaana. Yes, sir. Ali tugobera yandenze okuwulira ku bulombolombo obw'abayise Kisendo. Bulombolombo ki bwe mulinaku ng'abayise Kisendo? Bulombolombo obwo nja kubulira mbali nti tyenda Tikiroberwa. Nkukobera nti tyenda kukuwa bwino mukyamu. Be tikiroberwa. Bwe kabanga akalombolombo kali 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 akalombolombo mwanange. Oidi mutabani wange ono anti Akoze omulimu gw'amaanyi ino. okwewala okukola ensobi nkoli kufumya ebintu bino kuliya mu bantu ab'obuvunaanyizibwa. Yes, sir. Tibidda bya titidda kusenera wano tuzanire wano mpekaano enkumi. Awo tutukese kalombolombo. Enkuni ya. Ekika kino mukijja. Ya. Akuti kalombolombo. Yes, sir. Omuziro. N'akabbiro. Byetwevuma. Byetwevuma. Owulira kiki oba tokifunye? Enkuni. Mpegaano omuziro. N'akabbiro. Omuziro, omuziro gukuba nti ne omuziro gwange gundi. Akabbiro ke mweta. Akabbiro ako bateranga kukeeta, bakeeta batya? Omuziro omutono. Omuziro omutono. Owulye baba? Yes, sir. Omuziro omutono. Mpegaano kabe twavaawo twaja ku mubala. Omubala. Engoma y'ekika ekola emikolo. Nga tuli ku mikolo. Akuti kalombolombo. Kalombolombo. Twavaawo twaja ku mayina agagulikibwa Abayise Kisendo. Abasooka mu musaayi ijinga ki munda ni mu mpya. Baba kukona kalombolombo. Kiba n'okola ki? N'okusikagana mu musaayi. Baba kona kalombolombo. Twavaawo twakola tutya nti obuki buno obuka Ekika kyavaawa. Kyavaala. Ekika kyava kyombuuzizaako. Baba nakuba nti ekika kino kyava Bunyoro. Ako kona kali akamu ku kalombolombo mu kika. Kiba n'emizizo gyakyo n'enkola yakyo. Buli kika. Ojja kwagala bali balina enkola yaabwe mu ngeri yaabwe ati ffe tuzaala abaana tukola tuti ffe tuzaala. Kale obuntuntu obwo buli mu bika. Awo twavaawo. Mwana wange tuli ku namba imeka? 8. Niwe obuno buli. Tutuse ku namba 8? Yes, sir. Kiba n'amateeka Agafuga agafuga ekika. Yes, sir. Eyo twalijese mu constitution, gyeta oba mu Constitution. Mu constitution efuga ekika. Yes, sir. Yes, sir. Kati enkuni y'abayise Kisendo. Enkuni y'abayise Kisendo. Tinani nkuni. Makooma. Eyo n'enkuni. Makooma. Akabonero ako k'oli kulingirira kano. Kano. Ak'emondo. Ak'emondo. Ey'emondo. Ogwo n'omuziro. Emondo tugyese tutya mu Luzungu? Ife ab'ebika mwaidha mwakolamuku ensobi, mwatulonda kuba titwasoma, mwakoba muti katwe abantu ab'emyaka emingi n'abaidhi ebyafaayo twidhe bakubeera mu nnimi dhaife. Imwe mwakyusa mu nzungu dhaimwe. Aye bagyeta, is it Sevokat oba we call it? Sevokat. Yes. Emondo. Emondo. Kankubereku akatono ke nasoma. Eyo n'enkuni ey'abaise ekisenge. Muziro. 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 Eh, Yeah. muziro. Enkuni makooma. Enkuni makooma. Makooma. Omuziro Mondo. Mondo. Akabiro. Akabiro. Senda busa. N'omuziro omutono. Omuziro omutono. Abandi niiwe oyinza okukubuuza mu kika kyo mwova ewe oli kumbuuza n'obubuuzo. Ko n'omuziro omutono mu kika kyo togwidde. Yes, sebo. Ifa- Ekyo ogwabaise Yemba- ekisendo, ogwabaise ekisendo n'oguli wako. Omuziro omutono nankani ekisenda busa. Senda busa. Eh. N'omuziro omutono tweyagala ino twena abaise ekisendo okutubuuzaako ati twena netwegaanagana twena tuli kuno omuziro omutono. Ebika bingi bisa emiziro mitono. Kubali bano bonabona ayinza okukulaku akukubira ati nze n'omuziro omutono. Yesiba ekitiibwa. Agamu ku mayina agagulikibwa mu kika ky'abaise ekisendo. Mangi ayinza obutakulya zamanya nga namaleka kakusomera ku 50 10 20 nga nabuwona obulungi. Twenda ogawulirako. Kuba amayina wentaaga kusomerera tomanya abaise ekisendo bagulika baani, abaise ekisendo bagulika musulo. Wowulira nga omuntu yeyena yebeta musulo aba mwise oyo mwise ekisendo. ekisendo. Twini bateereirega, bateereirega okitegeire kyebeta bateereirega oba bateereirega kivunule ku mulusogo kyaleke nti oba balumukire oba bagiirega. Bateereirega mu lusogo olutuufu. Twaba ni kidiki bado. Kidiki. Kidiki. Twaba n'isubi. Omuwulire. Oyo mwise ekisendo. Twaba n'olunayonda. Yena mwise ekisendo. Mwise ekisendo. Twaba ni kafumbe. Omuganda mwita kafumbe. Aye ife tweyita ba kafumbe. Twaba ni kageso. Twaba n'ezaaya. Twaba ni kyenvu. Owulire baba. Twaba ni mugabe. Twaba ni wakibi. Twaba ni mulyowa. Twaba ni mutayonie. Twaba ni tumyanke. Olukuli ekika ky'abaise ekisendo. Ndikiwulira muzeeyi. Kiri kuvugira ke kitono ino. Aye baba kigazi. Tumyanke musomeire ali bawaani erina ly'abaise ekisendo. Oyo ali bawaani oyo, ali bawaani oyo. Yena aba mwise Yena mwise ekisendo. ekisendo. Twaba ni kakuuku. Twaba n'ewaala. Twaba ni kiwaawo. Twaba ni dabuliwo. Twaba n'ediruma. Twaba ni lwevoola. Twaba ni kaduuduula. Twaba ni kiganira. Ago gona gona Mayina g'abaise ekisendo. Twaba ni weitarubi. Tidde olikubona amayina gali complicated ago. Ndigabona. Oneebuuza nti abaise ekisendo abo Nga basoga. amayina, eh. Aba bali kweta bakidi, baki beeyita amayina oti naago. Twaba ni Waitambogwe. Twaba ni Lugudi. Twaba ni Ndeega. Twaba ni Ni Baloba. Baloba. Ndagaano oyo tuvaawo. Katono kati. Mbaire nenda okusomera kano njakamaliriza. Ojakamaliriza. Katono ino. Yes, sir. Woyagaana omuntu Mbaire njaawo nti amayina g'ekikazi. Ekikazi. Twidha kweta, twidha kweta, odha kwagana eyo kikazi. Aba mwise ekisendo. Mwise ekisendo eyo kikazi. Odha kwagana eyo kagoye. Kagoye oyo mukazi yena mwise na kisendo. Twaba ni konso na kisendo. Twaba ni kiryatuka oyo na kisendo mukazi. Twaba ni kwemogera oyo mukazi. Twaba ni tunabakyaliranga yena mukazi. Twaba ni tondo. Twaba ni tansina yena mukazi. Twaba ni tabala ebyo. Tabalanga ebyo. Atabalanga ebyo. Ago gali agamu ku mayina ag'abakazi mu baise ekisendo. Nti amayina g'abaidukulu. Abaidukulu. Betweta abaiwa. Ife abaisekisembo twetaamu inho oluntuntu, twaloba kwekobebwa inho ng'abantu batoola eriina ery'omwana omwiwa n'akoba ati kubanga oyo ni gundi, yagulika ati oyo kuba mwana wa mughala katumwete Nakisendo oba katumwete Kisendo. Baaba ekyo kizira mu baise Kisendo, oba oyenda oba toyenda, ozira w'oja kukitoola. Abaise Kisendo omwiwa nga mulenzi tumweta muntu mwiwa. Twakoma awo. Tiidha kutoola kika kyange kukiwa mwana wange mughala wange yaja n'afumbirwa n'azaala eruuyi ere mu kika ekindi. Kale mutoole ni ery'ekika nze kyenvaamu, kale mukube mulikitwala ebuku yanagaba omuwala. Owekitiibwa ekyo kizirawo. Omuwala tumweta mwiwa. Soke twaleyo tukate oyo ni kwegemya, aye kwegemya ndowooza Nakisendo. No, Nakisendo aba Nakisendo, Kisendo aba Kisendo, nga nze Haji Majidu Musulo y'oli kwogera naye. Omwana omwiwa taidha kuva era ankube kakopo antoole ku liina lyange alitwala maama we yamuzaala. Ekyowaife mubaise Kisendo kiziramu. Baaba ekyo kyenenza okukubira nga ndhogera amazima ameereere, n'owundi yeba yampakania tidhi ghanaava kabiri. Aye ghaba Tusiima ino Digrad TV yo yeewaayo nti bino byaidde okuba nga ekutuusaaku ng'omubala gwaife twena gukoba nti Digrad TV, a story for everyone. Olunaku lwa leero Haji muwulire ebimuvaamu, musaadha musanufu ino, musaadha wa maani ate alaze ng'ekika kye akyenda ino. Tweyanziiza ino okutulaga nga oyenda ekika kyo, ate twakusiima ino okuba nga otaire eitofaali ku Busoga. Busoga bwenda bantu balina mukwano gutyo eri banaibwe, webale kutukyaza mu maka go wano. Nga tukajja mu maiso, tumaliriiza okutegeera agamu ku maina. Mulinayoku emikolo mu kika ky'abaise Kisendo. Mikolo nga ki? Emikolo gya mirundi kamaala. Ghaliyo emikolo egy'okwanjuza omughala k'aja kufumbirwa. Ghaliyo emikolo egy'okufiirwa. Ghaliyo emikolo egy'okwingira enhumba. Ghaliyo emikolo nga emikolo bw'ogitegeera nga bwe giri. Aye emikolo tugidhumbira ng'abaise Kisendo twagijaamu. Ghazira mukolo gwe tusuulirira gwonka nti titugugyeku bwe titwidha gugyaku. Buli mukolo Kasita kubanga gugemagana n'omwise Kisendo koti ndina omukolo gwange, aye bana mwidhe ku mukolo, abaise Kisendo mbeetaaga ku mukolo gwange. Baaba ife amwise tugwenda era tuli bantu ba mikolo era tugyenda baaba ow'ekitiibwa. Waliwo ab'ebika ebindi akoba ati wetufiirwa tukola kino, wetufiirwa mulinaku ku mikolo ki egigemagana nga katugeze kukufa? Kukufa tuze mikolo gya maani inho, wabula mu kufa ndha kwogeraku katono. Okufa ng'omwise Kisendo abaire afiire, omwise Kisendo oyo gh'afa nga ti musiraamu, bwe tuba tumuziika omutwe guno tugulingiriza bunolo ye twava. Lwaki tugulingiriza ebunolo? Ebunolo ye tuva, ye tulinza omutwe. Amagulu gaife tugagama twalinga eno mu Ethiopia eno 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 twese mu Ethiopia eyo ye tuta amagulu me batugalamiza mu kabuli mu magombe gaife twalambaala. Ekitegeeza nti omutwe guno gwaba kegulingiire ebunolo, kekiba ki kekiba ki twava bunolo. Buli kye tukola tuteekwa okuba nga twidhukira ye twava. Omugweni wa Kamuwemba oli talabira waabwe. Tukweyanziza ino muzeeyi. Obubaka buli kutuuka mu baise Kisendo bona bona abali tubona abali kutuwagira. Olinayo bubaka ki obujja eri abaise Kisendo bona bona? Kuba onkobye omukungaani ali mulala ow'ensi yenayona. Bubaka ki bwewandyenze butuuke ku baise Kisendo? Ntegeka ki gy'obaire kunayo eri bo y'obateekereteekere nga iwe omukungaania waibwe? Nteekereteekera abaise Kisendo ndi kwongera okubataamu ekisinga kuba kya bugaiga. Ekisinga okuba eky'obugaiga mu kika eky'abaise Kisendo era kyenenda abaise Kisendo bakole kusomesa baana. Tyenda kuzaala baana 120 kubazaala awo ng'oza ky'obatairemu. Somesa abaana ebirungi ebisinga mu nsi muno byona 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 ojja kubyagala mu kusoma. Era enhumba etasomeisa eyo mbi inho ntemu. Somesa omwana. Omwana aidha kumanya ensi kyekoba. Somesa omwana aidha kumanya esente niki. Toidha kuwuna buwune kuzaala baana kuja kwendera bwende kuja kubonyabonya bantu, kubatoola kubaiba kulya, kubaiba ku bukoko bwabwe, kubaiba ku magi. Kooka oti nze omwana aye kali kuva mu nhumba ya Isaac Sendo. Ekyo ndi kukirwanirira, ndi kukoba Isaac Sendo, abali kumpuliriza, abali e London, abali e Germany, mumanye nti Omwisaac Sendo tatuukana kuba mwibi. Aye imwe abazaire aba Isaac Sendo nimwe muli kufuula abaana baimwe bemuzaala okufuuka abaibi olw'okubanga timwabalaga kyakukola. Niiwe otuukaana okulaga omwana we ekyokukola, maale okagema enjira entebenkevu. Asiimibwe. Asiimibwe. Bakobe babe nga bawagira di Glad TV. Atwetaaga ageme eisimu lye smartphone gy'obona eyo kulubuza, aje ku YouTube ateemu ekigambo di Glad TV. Okutandiika ni ku wiikendi eno adde asobola okuba nga ebyafaayo ebigema ku baise Kisendo abibonera awo, ate bulamu bwonabwona paka nga era twena tuviirewo abaidye gy'oli okukukyalira. Kye tulikola kija kubaagho mirembe n'anaku, weena tujasigala nga tukubona nga era bakugoberera gy'omwise Kisendo yataaku eitofaali ku Busoga. Neyanziza baba. Tubeebaza inho abawagizi baife aba Digrad TV, twayongera okubasaba obuwagizi bwaimwe, tuwe just kola ka subscribe obe nga owagire Digrad TV. Twidha kwongera okubenda inho, sharinga mwine omukobere otya endabona Haji Musulo ja ku Digrad TV oidha kumwagaanayo. Obone ni byayogera. Obone ni byayogera niki? Bizimba omuntu oba bisa omuntu ghansi oba bimwongera ku ki? Era twayongera okukusaba nti otwetangaku mu masano ni mu mikolo gyona twaba kirala. Ndi musaadha wa masano, waire emyaka giniinieniinieku. Yesebo. Aye amasano ngenda inho ngazira mu buzibu. Yesebo. Ife twidha kwongera okuba nga tuli walala niiwe, Digrad TV eri walala niiwe, nga bwe twewaayo nti tujja kuta eitofaali ku Busoga, tuli kukulungania content agema ku bika bya Busoga. Bw'oba n'ow'ekika kyona kyona yoidi nga mukungania yeena nga bw'oli, mukobere bwabukobere nti eriyo abalina entegeka ey'okuba nga bakutoolaku ebigema ku kika kyo, batutuukirire nga babita mu Kigulu Culture Museum eyagaanibwa Iganga. Buli kyetaagisa kyona kyona nga kyakukutoolaku bigema ku kika kyo. Ku Kigulu Culture Museum we tujja okuba nga tubikungaanikiza, ndigula okuva olw'ebbalaza paka olw'esande, okuva ku nkyo essaawa edhaalambikibwa edh'okukoleraku mu Uganda, tuba baigule, oidha kwagaanawo omwami Ibula Kitawulwa, era aidha agemagania ensonga yo tube nga tukutoolaku ebigema ku kika kyo. Neeyanziiza ow'ekitiibwa, aye oidhinze naja okwidha mu bika muno. Nasooka kuba salesman. Oh, yes. Yemba salesman. Naba sales representative mu oil company for 40 years. Oh. Salesman omulimu gwe kwogera. Ninza okugwisa enduba niiwe wano. Nga tuli kwogera bwogere. Oli kumbuuza nga ky'ombuuza kyona kikola. Yes, sir. Kinuma inho ife abakungaanya ebika mu Busoga wano oba mu nsi muno. Obutayogera kituli suppose kukola mu bika. Kikugasa ki okwidha omuntu ow'ekika omwise muso, omwise mwaso, omwise mumbi okukubuuza ati omuziro gwaife n'okuba oti gwidhi. Anaagukukobera nani? Iwe yakufuula okuba omukungaani w'ebika nani? Nani? Toidde anaakobera ab'ekika kye ati nze mwise kintu guno nani? Nenda inho abakulembeze ab'ebika batwale obuvunaanyizibwa okukobera abantu ab'ebika be bakulira, babakobere kye bali suppose okukola. Oyinza otya okuba omwise mu mbya nga toidhi ky'oteekwa okukobera y'otwala? Buno obwibi obwo, buno obunazi obwo, buno okwenda okulya enkoko edh'abantu. Olya enkoko dhaaki? Kobera omuntu akuwa enkoko ye, akuwa embuzi ye, oli kumulungamya ni famire yo togikobere kyakukola. Digrad TV, a story for everyone. Tukweyanziza ino muzeeyi okutukyazaaku wano, tukaira twongere okufuna ebinuvu ng'ebyo. Nzira buzibu n'imwe. Tubeyanziza ino olwaleero. Mwebale kwidha.